Salut tout le monde! Aujourd'hui, je vais faire une vidéo sur les Beatles. Ça va être un classement d'albums ou un décompte, si vous préférez. C'est-à-dire que je vais classer les 13 albums des Beatles et j'insiste sur le chiffre 13 parce que ce classement inclut l'album Magical Mystery Tour qui, au départ, était un album américain ou nord-américain qui ne faisait pas partie du catalogue officiel des Beatles parce que Magical Mystery Tour était sorti en Grande-Bretagne sous forme de double EP. Mais maintenant, cette version nord-américaine, c'est-à-dire donc la version album, fait partie du catalogue officiel des Beatles. Donc, on y va sans plus tarder. Les Beatles, le plus grand groupe de tous les temps, à mon avis, le groupe le plus révolutionnaire, quoi dire d'autre. Donc, on y va à partir du plus pire, ou du moins bon album, plutôt, vu qu'on parle des Beatles, du moins bon album jusqu'au meilleur. OK, en 13e position, j'ai choisi Let It Be, qui demeure quand même un bon album quand même jusqu'à un certain point. Et c'est ce qu'il y a de spécial avec les Beatles, c'est que même les moins bons albums des Beatles peuvent être de beaucoup supérieurs à d'autres albums par d'autres groupes rock. Donc, sur Let It Be, on a la chanson titre, Let It Be, on a Get Back to Us, et en particulier I Me Mine et I've Got a Feeling, que j'aime beaucoup. Mais c'est surtout l'atmosphère. Il y a une atmosphère un peu sombre, une atmosphère un peu triste dans cet album-là. Peut-être que quand on a regardé le film, le documentaire Let It Be, ça influence un peu le jugement. Mais il reste que c'est quand même l'album des Beatles que j'aime le moins. Donc Let It Be en 13e position. En 12e position, album que plusieurs d'entre vous choisiraient peut-être comme le moins bon, mais dans mon cas, c'est le 12e. Et je parle de Yellow Submarine. Bon, Yellow Submarine, c'est un peu comme un demi-album des Beatles, si vous voulez. Bon, ici, c'est le vinyle. La face 1, tout ce qu'on retrouve sur la face 1, bon, ce sont des chansons des Beatles, et sur la face 2, ce sont des instrumentaux composés par George Martin. Bon, George Martin était quand même considéré comme le 5e Beatle, mais reste que c'était quand même pas officiellement un Beatles. Et j'aime quand même les instrumentaux, mais ça enlève un peu, comment je pourrais dire, du punch à l'album comparativement aux autres albums des Beatles. Et parmi mes préférés, parmi les chansons, les meilleures chansons des Beatles de cet album-là, celles que j'aime le plus sont Only a Norton Song et It's All Too Much. Bon, mais Able Dog ou la chanson titre sont quand même de bonnes chansons aussi. Donc Yellow Submarine en 12e position. 11e position, j'ai choisi With the Beatles, qui était un peu comme, si vous voulez, l'album de la Beatlemania. Sauf qu'on ne retrouve pas ce très populaire single qui était I Wanna Hold Your Hand, qu'on retrouve sur la version américaine, nord-américaine plutôt. Bon, quand même de bonnes chansons. All I've Gotta Do, All My Loving, qui sont mes deux préférés. Don't Bother Me de George Harrison. De bonnes reprises, comme Please Mr. Postman, Roll Over Beethoven. Mais cet album-là est 11e, en 11e position dans mon classement. Donc, With the Beatles en 11e position. 10e position, j'ai choisi Beatles for Sale, que plusieurs considèrent un peu comme un album mélancolique, un peu, bon, c'est peut-être un peu vrai. Et il y a beaucoup de reprises aussi, mais on sent quand même un début de maturité avec les Beatles. Pour ce qui est des paroles, surtout. Bon, avec cet album-là. Et parmi mes favorites figurent No Reply, I'm a Loser, quoi
d'autre? All Follow the Sun que j'aime bien aussi. Ma préférée, ma chanson préférée est What You're Doing et I Don't Want to Spoil the Party, que j'aime beaucoup. Donc, The Beatles For Sale en 10e position. 9e position. Ceci va être un choix probablement très controversé. Cet album-là figure parmi les top 5 de n'importe quel fan des Beatles. Moi, je l'ai placé en 9e position et je parle du White Album. Sacrilège! Bon, ne vous méprenez pas. L'album blanc ou le double blanc, le White Album, est un bon album, mais comme je disais un peu au début de la vidéo, cet album-là est encore de loin supérieur à plusieurs autres bons albums rock par d'autres artistes rock. Pour ce qui est de la diversité ici musicale, chapeau, c'est un album très varié. Par contre, ce que j'aime peut-être un peu moins, c'est qu'on n'a pas autant d'harmonie vocale qu'on peut retrouver, par exemple, comme sur des albums comme Rubber Soul ou même Help. Donc, ce petit côté-là, le manque un peu d'harmonie vocale, m'attire un peu moins. Pour ce qui est des innovations studio, comme on peut retrouver dans le cas des albums Revolver ou Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, pour ce qui est des innovations studio, cet album-là est un peu plus basique, si vous voulez. Mais il n'en demeure pas moins que c'est un bon album. Il y a des chansons très mémorables, comme Dear Prudence, quoi d'autre? Mother Nature's Son, que j'aime beaucoup. Bon, on a les très populaires chansons qui sont Back in the USSR, While My Guitar Gently Weeps, Blackbird, qui est une autre très bonne chanson. Donc, quand même, un bon album que j'aime bien. Mais cet album-là est 9e, croyez-le ou non, oui, dans mon classement. Donc, en 9e position, le White Album ou le double blanc. OK, on continue en 8e position. Magical Mystery Tour. Un bon petit album psychédélique, pas aussi puissant que l'autre album qui a été réalisé au cours de la même année, qui est Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, mais quand même, de bonnes chansons. Je pense à la chanson titre Magical Mystery Tour. Peut-être que certains aiment moins, mais moi je l'aime bien. J'aime bien High on the Walrus, Strawberry Fields Forever et Baby You're a Rich Man, qui sont mes préférés de cet album-là. Donc Magical Mystery Tour en 8e position. 7e et 6e position, c'est quasi pareil. Les albums pourraient être interchangeables, mais au moment où je vous parle, je choisirais Please Please Me en 7e position, qui est le premier album. Et quel très bon premier album des Beatles. C'est un album rock et à saveur un petit peu romantique. On a de belles ballades ici. Bon, je pense à des chansons comme Ask Me Why, Baby Hits You, Hannah, A Taste of Honey. Bon, certains ne raffolent pas trop de cette chanson-là, mais j'aime bien A Taste of Honey. There's a Place, bon, qui est une chanson un peu plus rock. I Saw Her Standing There, bien sûr. Donc, Please Please Me en 7e position. 6e position, peut-être pas nécessairement un choix controversé, mais peut-être un choix surprenant. Encore une fois, la plupart des fans placeraient cet album dans le top 5, même peut-être en première ou deuxième position. Je parle ici d'Abbey Road. Très bon album, quand même. Très bon album de go. Qui n'est pas ma période préférée nécessairement des Beatles. Par contre, bon, les chansons sont bonnes. Il n'y a pas de question là-dessus. Pour ce qui est de la qualité de l'enregistrement, la production, chapeau, c'est un vrai bijou pour les oreilles. Bon, parmi mes chansons préférées figurent Come Together, You Never Give Me Your Money, Here Comes the Sun, Something que j'aime beaucoup, The End. Très bon album, un classique, malgré tout. Donc, Abbey Road en 6e position.
Maintenant, on entre dans le top 5. En cinquième position, Revolver. Cet album-là marque un changement majeur pour ce qui est des arrangements, des innovations studio pour les albums des Beatles. Parmi mes chansons préférées, Taxman, Eleanor Rigby, She Said, And Your Bird Can Sing et Tomorrow Never Knows. Donc, Revolver en cinquième position. Quatrième album, un choix peut-être surprenant. Il s'agit de leur troisième album. Je parle de Hard Day's Night. J'aime tellement l'énergie sur cet album-là. L'énergie, de très belles mélodies, belles harmonies vocales. Je pense surtout, quand je parle d'harmonie vocale, je pense à des chansons comme If I Fell, I'll Be Back. Bon, l'ensemble de l'album est super. La chanson titre Hard Day's Night, I Should Have Known Better, And I Love Her, Can Buy Me Love. C'est un album qui m'accroche beaucoup. A Hard Day's Night en quatrième position. En troisième position, j'ai choisi Help. Et certains diront que, bon, les chansons extraites du film sont très bonnes. Pour ce qui est de la seconde moitié de l'album, bon, ça laisse un peu plus à désirer. Je ne suis pas tout à fait d'accord avec ça. Oui, les chansons extraites du film sont les meilleures. Je pense à Help, Ticket to Ride, The Night Before, You've Got to Hide Your Love Away, I Need You. Mais des chansons comme It's Only Love, Have You Seen a Face, même Yesterday, même si j'ai entendu cette chanson-là à tour de bras, au point d'être saturé un peu, ça demeure un classique quand même. Et cet album-là est troisième dans mon classement. En deuxième position, j'ai choisi Rubber Soul. Pour ce qui est des harmonies vocales, je considère cet album-là comme le meilleur album des Beatles. Bon, pour ce qui est des chansons, des mélodies, c'est un très bon album aussi. On a des petits bijoux ici comme Norwegian Wood, Nowhere Man, Think for Yourself, Michelle, In My Life, quelle grande chanson In My Life, If I Needed Someone, Girl, excellent album, grand classique, Rubber Soul en deuxième position. Et finalement, en première position, est-ce vraiment une surprise? Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, c'est un classique, c'est un chef-d'œuvre du début à la fin. Album très varié au point de vue des styles musicaux, très bonne chanson, belle harmonie vocale. La chanson titre Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, With a Little Help from My Friends, Lucy in the Sky with Diamonds, que dire de A Day in the Life, qui est ma chanson préférée de tous les temps, Being for the Benefit of Mr. Kite, on pourrait toutes les nommer. Et c'est mon album préféré des Beatles, Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Donc, c'était tout pour ce classement ou ce décompte des albums des Beatles. Et j'aimerais savoir quel est votre classement ou votre décompte personnel à partir du pire ou plutôt du moins bon album des Beatles jusqu'à votre préféré. Donc, c'était tout pour cette vidéo. Je vous remercie et je vous dis à la prochaine.